Salam. Salam. Horas ma dita sudina dekadongan nama dohoti panmingguatta sadarion nang di aka damang dainang na mengikuti secara live streaming ijabutabe silum mulai panminggota matayang mahata hita di bagasa rawat tawi. Amin. Mari tulisan nomor 15 ayat 1-22. Mari tehite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni ton di porbadia naat mapalangit dot tanoon. Amen. Songono di dok Tuhan Yesus Roma hamu tuau hamu naloja jalan asorat hupasonak pehamu buat hamu ma au gakku tuhamu gurun hamu ma sian au aina labot duau jalan serep maroha asa dapotan paradinan asonangan to dimuna. Haleluya. Martangi yang mahita ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang asi maroham dihami halak nagaleon didaho nagogodo musunami say talu do hami dibain alani hageleon nami dibaini kupangido hami tuho say pargogui jala pamunang mahami maralon musui maritehite panonon ni anak haulongan ni roham Tuhan Yesus Kristus. Amin. Udul baita.
patik dimingkutta sadarion imadena siap patik parjolo dohot pao paton. Patik parjolo au do jahoba de Batam ninna de Batata dang jadi marakup au bahenommu de Batam. Patik paduahon dang jadi ganommu jeladang jadi sumanommu manang aha na di Banua Ginjang dohot na di Banua Tongaon. Rodi na di bagasan aik na dituru ni tano yang gotong gabi sobbaon manak sioloan. Patik patuluhon dang jadi doonong goarni de Bata yang gosoture dalanna ai hona humdo sogot akkana marsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiaon ari minggui dinonom ari ma ulahamu nasa sulommu alai anggo ari papituhoni ari paridaran ni Jehovah de Batam dui dang jadi homangula anggo dinasa dari manang anak mupe manang borum manang naposom lai-lai manang naposom boru-boru roi pinahamu ro diisi ni hutan ni halak pe namange bati hutam ai dono mari do toppa de Bata langit do tano do laut do nasa isina dungi maredi do ibana dari papituhoni dibani do umbayan na di pasu-pasu di Bata Jehovah ari paredan nai jala perbadai oleh sakna tong rak dogum tu di Bata lamang ulau no bar tu patik nai ale tuan de Bata sai pargugoi mahami mangulau no bar tu patik mi amin. Patoposi madosata martangiang mahita ale tuan de Bata amanami na di Banua Ginjang hodo na patupaon hasani dosa dihami halak na dangolon maritehite anak kalongan ni roham saya asima roham dihami akan mangarsakon dosa nami saya sahabi matu bagasan rohan nami hasesani dosa nami i lehon matu hami to dimna badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami marhaposeaon lamang gotapon asa dosa dot rohani portibion aso pasat hami diri nami tuho gabi pelean na mangulu jalam nabadia maritehite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Baga-baga ni debata taringot Tuhan sani dosata. Songonod do hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalan nasorat, kupasonak pehamu. Buat hamu ma augakku tuhamu, gurun hamu ma sianau, ay nalabo doau jalan naserep parroha. Asa dapota nasonangan tudimu, ay labo do augakku, jalan yang do dohot na kupaporsaton. Hasang apa ma di debatana di gijang. Udul maida. Epistel di Minggutta Sadarion Imadesian Pesalmen 110 sada ayat sada 1 ayat 10. Pesalmen 110 sada mamuka masya sada 1 ayat 10 tajama respon surya. Puji-pujian diagogon dot habasaon ni debata. Haleluya. Pujokku majahoba sian nasaroha di luhutan ni akka partigor do durianai. Balgado akka pambayanan ni Jahoba hinalumuton ni sude akan lomo roh hadisi. Hamuliaon do tasangapon do parulaun nai. Jelaho do jongjong dati goran nai saliling ni lelengna. Nunga di bahin ibana sada parningotan di halungangan akan nabenain nai pardengkam basa jala para siroha do Jahoba. Nunga di parbohali akan makabiari ibana dingok do padan binain nai ro di saliling-lilingna. Nunga di pabotohot tu bangso gogo ni pambayanan nai mangalehon tu nasida parjambaran ni akka parbegu. Hasitongan dot do akka pambayanan ni tanganna. Sitong do sudi akka patik nai. Ho do akkai ro di saleleng-leleng na dibahin do akkai di bagasan hasitongan dohot habonaron. Nunga ditongosot ibana haluan tu bangsona dipatik do padan binahin na binenai saliling-liling na nebadia jalan nasokal do guarnai. Biar mida Jahoba do parmulaan ni habisuhon maruli hapistaran na sumurung do sude akan namang mulaw sa do barita nai ro di saleleng-leleng na. Idosa na martua do natumangion hatani di bata jalan nopok sa. Amin. Dia
Tahtidak ko mahaporsyatay songon hitak kedongatta saporsyat disadok portibion rak mahita madok au porsea idibata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan natumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak debata Jehovah nasasadai iman itu buhun ni si Maria na bagabea siat tondi porbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di pengumuman ni silatus na may tarpayal do ibana dihaw pinarsilang na tuat bonutoru dung ditanom na mula mangulu dari patuluhon na manaik surgo lahundul siya mo debata Jehovah amanai paragogo naso hatudusani di sima ibana payulaksogot tutanoon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea di tondi porbadia jaladong sadaw huria na badia huria hatau pani halak Kristen akan na badia doho dia sani dosa doho dia tai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate doho dia ngaluan na soro suda amin. Talgay matikting na masa duratta bukasan minggon. Tabigi matikting di huriatta di bukasan minggon. Naparjolo guar ni minggu sadarion ima minggu Sabtu gesima doh topik gok huaso do hatani Tuhan Yesus napaduahon kebaktian sekolah minggu di hari Minggu tanggal 7 Februari 2021 kota ma permingguan sekolah minggu HKBP Mampang Perapatan 2021 secara virtual pinabotohon tu sude natoras ni anak kota sekolah minggu asata sosoi ma lao mandohoti permingguan sekolah minggui napatuluhon sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di hari Selasa 1 hari Rabu tanggal 1 tanggal 10 Februari 2021 maringanan disopo merpikir HKBP Jalan Damai nomor 1 Pulau Gebang, Cakung, Jakarta Timur. Naing patupaon do sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta pukul Walu WIB doh tema aku telah memilih dan menetapkan kamu supaya pergi dan menghasilkan buah tersurat di Yohanes 15 ayat 16. Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta nedoh-dohotan ni Pendeta Resort Pendeta Sang Hormat Banjarnahor STH MM Utusan Sinode Distrik Situa Res Roberto Sinurat HKBP Mampang Perapatan dan Utusan Sian Ruas Nyonya H Manulang Boru Siagian HKBP MT Haryono Napaupaton Rapot Huria di hari Minggu 14 Februari 2021 pukul 10 sada 1 pukul 14 WIB patupaon do rapot huria lao manaringoti manang manotopon program kerja dohot anggaran HKBP Mampang Perapatan tahun 2021 di patupa mangihuton protokol kesehatan disialani marhite tiktingon songon undangan tertulis lao mandopoti rapot huria imatusude perhalado dohot calon situa sada utusan siang ganup anggota dewan, sada utusan siang ganup seksi, sada utusan siang guru sekolah minggu, sada utusan siang multimedia, sada utusan siang sound system, tolu utusan siang ganup sektor lao mandapoti rapot huriai. Napalimahon ulang tahun kelahiran. Perhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun turuas ni huriata. Nama ulang tahun di Bogasan Saminggon didok hatani debata atong patutoru hamuma dirimuna tutoru ni tangan ni debata nagogoi asa dipatimbo hamu ditikkinai
tersurat di sada Petrus 5 ayat 6. Napaonopon parhepengon akapelean hamulateon dot na asing naso di jahaon di tiktingon taidama di harotas seca acara na adong di hitabe songoni matikting di huriatta di bukasan sa minggon tuata mamasu-masu. Mare demahita nomor 170 sada tolu hut 40 pilihan sada A sada B. bata na sumurong siyan saluhut na roha ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran mo nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Shalom. Atani debata jamita di minggu ta sadarion minggu Septuagesima 21 Januari 2021 di mana tersurat di Evangelium si Lukas di 24 ayat 31 saat roli 37. Jadi tuak ma ibana tuhuta Kapernaum na di Galilea diajari ma nasida jupa hari Sabat gabilongang do roha nasida ubegi podana
ai marsahala do jamitanai jala adong ma di perguruani sada halak partodi na hodar marsuara na guguma dianggukon o Jesus nasian Nasaret marhua ho tuhami narodo ho hape mangagohami kutada doho nabadiani di batado alai disonggahi Jesus do imana didok masipo luar maho sian ibana jala tu tonga ima bisa pakot tod di nahodari ibana laho luar dang mahua ibana di bahe di long marohana sida saluhutna gabe masih padoha mana sida nabohadoon mardongan huaso doh gugu dipaksa akat tod di nahodar gabe luar jelas sarma baritana tunasa inganan maliang lima sana dihita kadongan sahabor syaon di bagasan gorni Tuhatta Yesus Kristus dor sosahat kita tu hatorangan ni turpujamita di mingguta sadarion minggu sadarion bidokma minggu Sabtu gesima manang 70 hari laho madapoton hari Paskah lai diatorangan nabi lengkap sebenarnya 9 minggu dong hari minggu lo pakai minggu idokmai mulai Sabtu gesima prapasion opak minggu minggu Sabtu gesima seksa gesima estomi hidok info kafit ima di bulan Februari opak minggu prapasion agara sudi turpuk jamita mabaritahon taring waktu nani uliani Yesus alai ceritana mengarah tu nanak tersilang maibana saat tu minggu pasion minggu pasion ima Maret 2 April ma hari hamamate jadi sudah na turpuk diatur di almanak tai taring waktu baritani Yesus mulai Sabtu gesima seksa gesima estomi do info kafit ima mengarah marujahat tu barita do pangulon di Yesus masuk mahita di hamu kadongan sahabor syaon temani jamitata perkataan Yesus yang penuh kuasa firman Tuhan penuh kuasa go kuasa do hatani Tuhan Yesus naing dohonon iturpukon pesan-pesan sian temaon hitape naing ma marhuaso marsahala akka sisian ni Yesus akka perhalado akka ruas kapadita dihata doh di pabayana itu sebenarnya pesan yang sangat penting mulai hidup marhuaso do hatani Tuhani berarti hitape boy do marhuaso mempunyai kekuatan di bahasa Yunani do mai dunamis yang hatai do hata dinamis do dinamika do dinamik songon boom namilidak mempunyai kekuatan yang dahsyat karena bersama Roh Kudus bersama firman Tuhan ido dihirim turpukotu hita wado asa maripola berguguh hatai dang holan omong kosong dang holan hata-hata nasorong ipolana alai di igil terpukot do hita mempunyai kekuatan marhite hatat tabi tinggol si ganupari terlumubi ma di pangajario taringot tu jamita para daun mengajar sekolah minggu mengajar remaja na pusobulung mengajar ina ama lansia sudina tapasahati ikonarong matenaga ni dang holan lewat sabing mamul sabing hatai tahun ni Yesaya 15 firman itu tidak akan kembali dengan sia-sia tetapi bekerja dengan urapan Roh Kudus atani Tuhani dang
gabi balik soni noni mako soni molo marhua sodo hita mempunyai kekuatan yang dapat menyampaikan jala menghasilkan buah. Odo dihita kadongan sabur siaun argani hata tajom do hata soni ni alak batak jolo makidok mata sanirok hata didilak bibir sanirok hata dot akalan asing apatana cocok do firman Tuhan dohot filosofi ni halak batak asa arga hata anggo hata ni Tuhan Yesus arga hian hata ni debata masai arga jadi hona tiur jadi do jadi hajak kajang jadi do bahkan Yesus menghardik pohon yang tidak berbuah mati do Oma huaso na luar biasa na mempunyai makna kekuatan. Alani tapadau ma hata na somari pola hata na rumar hoax doa berita bohong na jot hita boy mengaliluhon boy melemahkan menghancurkan orang lain. Alani diajari firman Tuhan do hita karena itu adalah kuasa iblis mulu olo hita mandok kata salai manigai halak budi hati amang inang hati tanpa tersadari kebiasaan buruk yang makata-hatai menggosip makin digosok makin sip innate saya dilemakan orang lain tanpa orang lain itu melakukan kesalahan. Alani candurui mulata hasomal honi idona idokna bahwa omong kosong nonsen ini dari bahasa Inggris tidak punya arti apa-apa yang positif tetapi bahkan yang negatif. Nabui mangaliluhon akar ruas nihuria terbukti kalau tadok mai di luar do na omong kosong pikiro Yesus tu Kapernaum isima hagodangan nate jadi leleng di Kapernaum do Yesus jonok di tu Galilea tepi laut iciri pada tu sinagoge mengajar halai dakkolan halak nebur juro tu halak tu sinagoge bahkan yang kerasukan setan pun datang lao menggugai sinagoge lao mengganggu perbinegata onak pula tabigi jamidani paditai asowaru minotoi ninna itu adalah kuasa-kuasa iblis yang membisikkan ada pula parwa onot tapara gedai ya seperti itu tak pula tabigi korni bunga ninai ya itu adalah bisikan-bisikan setan alai didok diturbukon Sudema pengulauta mapain semangat belas roh membangun menyembuhkan mengajar mendidik mengayomi mendoakan ido hata namari pola na dihirim ni firman Tuhan kita alani sudah hata ni Yesus sudah do mangleon las ni roha menyembuhkan yang sakit sembuh yang lumpuh bisa berjalan yang buta bisa melihat nanengel bui marpinigi bahkan nama te bui mangulu jadi memang sangat cepat di mana poros melolau rohata macabut susuanan mati melolau tangat talau mambubuki dia akan tumbuh dan berbuah soni do nang hata ni dewata molota jakot do hata ni dewata pasti membuahkan hasil kepada orang lain las marohana sonang memana mudum alai moloholan hata-hata na negatif do tapasahat mengganggu orang lain tidak tenang tidak bisa tidur terganggu jantungna pompa darah enggak lancar omama bain naka sahid selahido las ni rohani sibolisi songnido na masa di Kapernaum adong na kesetanan di antara jemaati memang sengaja roh lah mengganggu Ommanidok na aka roh setan di zaman perjanjian lama do perjanjian baru marhite ular di taman Eden iblis yang mencoba Yesus kuasa-kuasa kegelapan setan alibu itu tong masa sapeno yang onate nak pedang berbentuk uluk aka setan-setan di zaman modernon alibu ini roh pemecah dengan berdalih agama kidnapping penculikan
human trafficking penjualan orang, do lan nasing do setan-setan modern, narkoba, korupsi, terorisme, ancaman, hoax, do akalan asing. Bergugur si polisi mempengaruhi sudena akka jemaat bahkan gereja. Asa unang taripu molorotu gereja sudah akan adinggan. Roh masuk menyusup roh setan yang mengganggu perjamita, mengganggu para geda. Kalau tak sukut para gedai. Asona itir-itir amang nakin nama para gedai. Ulu be. Asona narong bisikan gabe ganggu pikir aku. Mago pusuk kena. Kaya dong perhalado tiru mago pusuk. Alani do hari Sabtu jangan istri mengganggu suaminya, membuat masalah-masalah karena hari Minggu dia maragenda. Itu pesan-pesan ni aka penginjil tu aka perhalado, tu aka inatan ni perhalado inata padita. Molo hari Sabtu pasobu ma paditai do situai. Ohom tenang martangi yang wajah bibil. Unang ateroy nate. Ay narihai raba ihata-hatai amat tado hoin na bangwitang setusi pikiran na marageda na to. Ipadok ko masih ale pikiran na ngalari. Jadi olo ma olar so sa minit pe ngatur roro asi. Sak musi jauh roin nate. Ini na baru ho masalah ko nakkinina. Tertekabetin mamate. Apa yang natairo hari Sabtu na namang ganggu. Sa ibawa ke persoalan itu. Alani huaso ni simbolis dia mengganggu dengan berbagai macam cara, dengan persoalan-persoalan. Sonido molosobui masuk ke gereja dipakai melalui keajaran ekstrim, vandalisme, perusakan atau bereng di zaman modern. Melalui media sosial, medsos, nakudangan unsur-unsur ni simbolis na menegai setan-setan modern. Tu akan sudut na poso. Jadi dang uluk berobe, na julu do uluk si polisi, ang konway nga melalui media sosial, masuk mereka pornografi, masuk mereka kekerasan, jadi dirokon 80% ekstrim ajaran adalah disebarkan melalui media sosial. Jadi galak maksud di akan nama jahon, lebih benci mah tu agama asing, benci tu agama ta, benci tu pandita ta, mula kita menyebar membenci kepada agama yang lain. Ale mudah-mudahan agama Kristen takka pola menyebarkan media sosial laka na menghujat agama lain. Kebanyakan halahiro na menghujat kita, membakar gereja, bunuh pendeta dengan segala macam, aliran sesat dan segala macam. Iman setan-setan modern. Alani marhuaso ro Jesus nang di zaman sonarion lau mangalo nabui mangaliluo kita na melemahkan bahkan menghancurkan marhita ka hata na sumaripola hata na rumar ka berita bohong hoax ale ang hita totong do hita manang di media sosial pei firman Tuhan mata kirim nabui membain semangat ni akadongan nama jaha jamita nabui mangalihon tanpa sederhana membangun, menyembuhkan, mengapunya kena marsa, mengaluku untuk menalunya. Nonito kata ni Yesus nagok kuaso mempunyai kekuatan dan mujizat lau pamalupon mempunyai otoritas yang sangat luar biasa. Mulai Yesus tu hawarai mate maho mate angin badai berhenti takulan hata-hata na biasai alai hata na marwasoli bahkan mampu mengusir setan. Alaniaha ala Yesus do firman yang menjadi daging menjadi manusia. Kata-katanya sendiri adalah firman Allah. Setan kalah walaupun manusia kalah dengan setan. Enak guru si polisi sama dol mati. Berarti orang do huaso ni si polisi sabui na si polisi doro aho na orang terkendali kesetanan. Alani hati-hati kita merugudo si polisi mengganggu pikiran ta pikiran muna isi do nabui manaluhoni nang boy kita sendiri manaluhoni hola Jesus do firman Tuhan ido asadilo angka
Perjaminan dalam nama Yesus sembuh, kuasa setan keluar, pergi. Mengadong kuasa na asing selain kuasa ni Tuhan. Mengadong pengajaran na asing sama pengajari ni Yesus. Mengadong kuasa na asing selain kuasa ni Yesus. Iblis mempunyai kuasa dalam hidupmu. Iblis mempunyai kuasa dalam langkahmu, dalam keluargamu, suamimu, istri dan anak-anakmu. Iblis berkuasa dalam seluruh hidupmu. Lani borak do ado patta siboliso. Ahadu jawabannya hanya dengan firman Tuhan. Idonakan Yesaya 55:10. Firman tidak akan kembali dengan sia-sia, tetapi bekerja dengan urapan Roh Kudus yang mempunyai kekuatan, kuasa, dinamis, dinamika, mempunyai kemampuan. Kuasa do hatan ini kata. Alani kuasa sega-sega kita menjalo kuasa siat Tuhan. Mulu marhuasa do sibolis jalarang mampu kita mengalo kuasa sibolis. Logos firman yang menjadi manusia adalah Yesus yang dari Allah. Allah mengurapi dengan Roh Kudus di Kisah Rasul 10 lalu di Batado amang laut tuhita hagugun marite tot di Porbadia. Yohanes 10:6 ajaranku bukan berasal dari diriku sendiri tetapi dari yang mengutus aku. Wong ni dok si Yohanes ate. Na upasahati daksanawi alai sadde batadoi. Soni dok Jesus sudah na upasahati daksanau alai sadde batado. Soni do nang hita saluna menangan atajarhon di keluarga sudah danak di gereja sekolah minggu bukan dari kita tetapi dari Allah. Hidup nasa jamita tu pembekalan guru sekolah minggu matari. Kalau mengajar kamu harus mengajar dengan firman Tuhan. Kepintaran tidak cukup karena kepintaran dunia masih di bawah kuasa dari firman Tuhan. Soni donang Yesus di sinagoge di Kapernaum di Galilea di sinagoge nakpe otik ruas na disi. Jadi di Israel 10 kakak bengai bahas sinagoge gereja nageleng mete. Mula di agama ni beriba nak kamu musola nageleng me. Alai 10 halak pedisi ngaro Yesus mengajar. Jala godang tikin di sini mengajar mabain aka tanda-tanda mujizat pamalu pun akan marsai. Yang dohonon itu pokok meragam dohalak na roh tu sinagogi do tu gereja. Adong doi neng majalo pasu-pasu. Bah neng pasu-pasu namain na. Ya do ningoti di huta termasuk jo. Ai luar hiat di mana tong. Nggo jamita keluar do. Marisa majoin na. Ale nang mulia sama pasu-pasu na termasuk di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan dewata maho. Sodak ko Tuhan dewata tor nemana ma. Aulani do. Adong do ola nang merkur. Agiliran nami be merkurin na. Mula marjamita pat ditai betor keluar mana. Ale anggo di kota jarak kitu bereng anggo di huta atina. Si keluar masuk do ka ruasi. Ale di Jakarta ni be bela burju na kota nomor Tuhan isen nakani hutani na roh. Burju. Kasi tuwe be burju di so. Ngoi huta malola nakko pad ditay ngalau situ itu bil perbasan. Torman orangi. Bisi ni binigi to hari atai situ ni bil perbasanan. Edang mukit tegoro. Ala ngoi Jakarta on padita situ ruas tekun memang mau datang mendengarkan firman Tuhan. Ada tu si be hagogon ni hatani Tuhani. Dang hagogon na sa diri be dibain. Alana pengajaran ni Yesus berbeda do pengajarannya ka ahli Taurat, halak Parisi, Sadusi do kana. Berbeda. Lani hita pe boido berbeda pengajari otta molo suci hita. Yesus na soiulah do dosa te. Yang goiulah paditai kesalahan saya be karbin auto paditai. Oni nak situ oleh marageda situ. Perjuji do amat tanah amat toho agedana ina.
Alai molo burjudo memang dihanguluhut do. So na di resok mampango be mersahala do. Butabu nakpehola dua hita mampang perapatar MT Haryono. Lo binereng do beribadah yang luar biasa. Maksiar rohanya kaparhalarui melayan. Ayo ceritaon molo maraget da situ gabi mabirro au. Mar hite kor ni de bata amen. Burjudo mak situasi ni benda roha. Ima alani memang kekuatan kedahsyatan molo diperade akadirina Allahumma dapat Tuhan. Tunjukkanlah dirimu sebagai pengajar yang bersahala, berwibawa. Mau sintua guru sekolah minggu, pengajar kor, dirijen, per organ, song leader, tunjukkanlah kata-katamu itu berkuasa, berbeda. Karena Roh Kudus yang menggerakkan hati kita untuk melayani. Bukan hanya mengiringi saja, tetapi penuh kuasa dan mempunyai kekuatan untuk mendengarkan, seluruh dunia mendengar. Buka YouTube ate. Tahu nak pengamar minggu iba, ini buka rumah saya YouTube. Jago ni song leaderi, tahu suara, jago ni para gedai. Alemalo uputar jamitaku, berang merdei HP jamitakon, nebuana main naroh. Kadang cepata, onda tahu do, nyan. Alemalo paguraku mangalang ubat tura bang asongan jamitan ini nawar sahid naroha. Aleu jujur do tamu di keberadaan. Caranya adalah hidupilah firman itu akan hidup di dalam dirimu. Setan ingin menghancurkan kita, sehancur-hancurnya. Janganlah hancur. Sehancur-hancurnya adalah keinginan setan bahkan masuk ke dalam diri kita, ke dalam rumah tangga kita, ke dalam gereja juga datang hadir untuk memecah belah. Lani kon marhuasos itu tuh. Kita harus robah hati ini yang mau dimasuki setan itu menjadi dimasuki firman Tuhan, bukan setan yang memasuki pikiran kita. Ala gelidu hitamang, wiro masuk tuh pikiran setan ini, baik kita selalu marah, cemburu, iri hati, dengki, balas dendam. Karena kita manusia lemah. Alani di rokok turbukon, di Lukason, masukkanlah Yesus Roh Kudus dalam hatimu. Firman Tuhan masuk dalam pikiranmu, otakmu, dan keluarkan melalui doa. Tidak gampang. Aitong udah diganggu si polisi. Alani mau masuk kita akan sembuh, berubah. Tugas tada kolam marjamita lagi gabe penyembuh, pengajar, teaching, healing dan preaching. Marjamita dohita tu keluarga tabe, gabe ubat dohita di keluarga tabe di suami istri, tu kada danak tu homaliang, gabe guru dohita. Jadi tugas yang sangat berat. Alani didokon kadongan kita adalah pastor dan suster di dalam kehidupan kita. Bukan hanya jemaat biasa, bukan hanya sintua dan pendeta, tapi kita adalah memberikan pastoral counseling yang membangun, memberikan semangat. Kata-kata perlu untuk menjelaskan persoalan kita. Kalau disukuk kita bahadok kota Parapat dan Utubat, buru tapat orang. Alai bahadok patorakon Roh Kudus Tuhan Yesus harus melalui firman ini. Erak taboto. Firman Tuhanlah yang menjelaskan siapa Yesus. Yesus adalah anak Allah yang menjadi manusia, yang menyembuhkan, yang mengusir setan. Kata-kata itu perlu. Jadi perlu dosa mita. Sangat perlu. Preaching, teaching dan healing. Melalui firman Tuhanlah pikiran kita bisa menerima Tuhan. Dakolan pikiran tasadir yang boy dan tolap. Perlu dijelaskan dengan firman Tuhan. Kalau kita melihat pikiran orang lain tidak bisa. Kalau urok majo nadi pudian harga X, taku boto pikiran na. Tidak tahu. Kalau suku majo amang dari jolon, taku boto pikiranmu na. Alai molo di patorak kamu, isi kamu, baru saya mengerti. Soniro nang Yesus tidak kita kenal itu, tetapi melalui firmanlah dijelaskan. Makanya firman itu harus sejelas-jelasnya disampaikan oleh para perhalado. Kata-kata itu sangat perlu untuk menjelaskan supaya kita tahu jalan pikiran Tuhan. Yohanes 4 ayat 24, Allah adalah roh.
dijelaskan mai merhite firman Tuhan di Yohanes sada firman itu adalah Allah sendiri dan bisa menjadi manusia. Yesus, siapa Yesus adalah anak Allah yang menjadi. Sonido di hati dako pemasmur di epistel tai Mazmur 10 menang psalm 110 manada debata di dalam suka dan duka. Takola tikilas rohatta dungi pujutta ma debata alai molotabo todo belgani kuaso do pabahenan pasu-pasu ni debata molorobe duka cita manasitaonon diro bui mahita tabah. Alai molso tatada do debata moloro pangujunan gabe tu padilian nama hita. Alai do bohado mananda debata melalui karya Allah ciptaan. Itu parebata saluhutna. Alani mampu mahita menghormati Tuhan, berserah dan bersyukur, bahkan memuji Tuhan dengan berkata haleluya. Dungi marlasni roha mahita bahagia. Kebahagiaan adalah jika kita bisa memuji Tuhan dalam keadaan duka. Alani di Mazmur 110 di panopaon manang penciptaan Allah menunjukkan dirinya melalui gunung dot akabunga-bunga na berwarna-warni meragam tatadama debata. Alani mulo naing mangalo debata murahid do. Jangan pandang ciptaan Tuhan. Mulo naing mangalo debata unang hirup udara oksigen. Na mampu do hita mangalo debata. Tutup ma pernah angkot tahun sajope. Mulo tahak kita. Ulu-ulu manang bui hita mangalo Tuhan, tidak bisa. Alani hiruplah oksigen dan ucapkanlah syukur. Gereja dang steril, dang bebas yang roh-roh jahat, roh iblis setan. Alai setan tunduk kepada firman Tuhan, kepada Yesus Kristus. Roma welu omma kesaksian si Paulus ayat 12 ego mosdo di tiap rohaku dang tarbai sirang hita sian holong ni rohani di bata na di bagasa Kristus Yesus Tuhatai manang bahenon ni hamatean manang hanguluan doh udukna nangak kaharajao ni doh udukna nangak kahagugope. Sebab aku yakin bahwa baik maut maupun hidup dan seterusnya atau kuasa dan seterusnya tidak akan dapat memisahkan kita dari kasih Allah yang ada dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Pesan penting, Tuhan ingin memberikan yang indah, yang terbaik bagi manusia. Atani debata di Matius 10 tolu molo medebu inna tutano nadinggan merperbui mai merlipat gada. Ala dong na medebu tu persihubian semak belukar tor dipisat di mate. Mula dong firman Tuhan ini na medebu tu tanah na berbatu-batu tu satokin dungi Roma tani hari mate. Olo atani debatai iba turus medebu tu dalan di pargo pidong mate. Alain rang maha tani debata tajakom mai di bekas rohata satu merparbu mergugu berlipat gadda mai pasu-pasu tu hita. Oma pesan-pesan indah di jamita di mingguta sadarion. Amin. Bertanya mai ta. Oleh hati Tuhan di hatam aku begehami aku pasatami mergugu mai tutu sambar perbui di bagasang urunami. Jala pos rohanami dang makobotino ni alai mangula di marhiti to di perbadia. Bisa kokai mele Tuhan sebuah hai mangalakka di ngulunami. Apalagi di masa-masa sulit, di masa pandemion. Pos rohanami gereja KKP rezo mahampang perapatan. Soni do udah pagara di soni mte hariono kapar halado mergugo mahami madaling ngulunami di bagasan holong ni sako. Perhite Yesus Kristus. Amin. Marede Daud babung pilihan. Tuhan Yesus, namun
datang yakoma peleta. Ale de batama nami na di benua gijang. Odo haroroan ni saluhut si leo nadenggan. Do nasa ulibasa na maulutus. Upasatami masih nani lon mi Tuhan pilihan nami Tuho. Sajalo mega ibu na khusus di jolom. Pasu-pasu mejala ramoti asa huparasya kami pilihanon. Patipulon harajaomu di tonga-tonga ni huriam do di pertibion. Buhay maruhanami marhite-hite tordim. Assalamu tadahami gorang nisi lehon mi tuhami. Assalam girgir hami madok mauliati tuho. Harhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami nadi benua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di benua tongaon son nadi benua gijang. Leo matuhami sedarion hauluan siapari, se sama dosa nami son panesa nami, di dosa ni don nomor dosa tuhami, una kami togio tu pangujunan, perlu memahami siap pangago. Pasu-pasu jali ramoti Tuhan de batama ho disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala si marohana midaho didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar ramadamena tu todim.